ndi kutsatira kufanana ndi Yesu. Khalani monga Yesu. Ndiye ndimati ndinene simungafike pokhala ngati Yesuyo osamudziwa kuti ndi ndani amatani. Ndipo kapoka mutafika pozindikira kuti mdziko lino Yesu amene ndikufuna nditakhala naye amachita izi, ndipo ine ndikupanga chiganizo chakuchita zomwezo. Amene zimatengera chiganizo cha moyo wanu. Tinene pano mmene tonsefe tavalira panalibe wina ananyamula chibonga kuti vala chotererero. Ayi, ndi chiganizo cha mtima wanu. Mutakhala ndikulingalira munaona kuti ine lero lino ndioneke motere. Mphamvu imene Ambuye adatipatsa ife ngati wanthu, ndipo imeneyi imafunika igwiritsidwe ntchito pakena kalikonse ngakhalenso pa zokhuza kumwamba. Ameni. Now mawu a Mulungu amene tawerengawa Mateyu chapter number 7. Yesu akuona vuto limene opemphera monga inu ndi ine timatha kukhala nalo. Vuto lakuti timakhala wanthu oduduka pa zinthu zobeba zosangalatsa mtima osati chilungamo cha Mulungu. Okondedwa, siwonse okhala m'mbali mwa manda kunde kuti amatambayi kwina kumakhala kusowa kwa malo. Kakazoveka kaya kwina kumakhala kungopanga generalize kuti popeza zachitika modera therefore zili modera. Si nthawi zonse zimatero. Siwonse ndi ovala chigwirizano ndi kuti adatembenuka mtima. Sizoona. Siwonse amene ali mu mpingo lero lino ndiye kuti iwonso Yesu adamuvomereza. Ena kuteka amatha kubwera ku church ndi zombera zofira m'manja. Anakhoza koma nthawi anayitaya anatere zatha. Ena somwena kuteka ngobwera koma akambira amavina moti zoona ndingangochoka kuvisazo bwana mdzangovina kumapita osamphulika kuti kosa mawonse nankulacho osafa kono chimodzi chomwe. Ndi mudafusani kuti mudadzatani mchali chimuno. Tafusani mudadzatani mchali chimuno. Tafuna mudadzatani mudadzatani mchali chimuno. Chifukwa ngati simufika pakukhala ndi chiganizo cholimba pamene papa mudzingochita zina zonse. Andi ndimati ndinene masiku ano wazafika pochititsa manyazi. Chifukwa chani? Satanaso naye akudzimveka ngati nayenso akupanga nawo zambuyezi ndi amene akulakwitsa anthu ambiri mchali chimono. Ndichifukwa Yesu adanena ineyo sindine ofanana ndi ndani kuti ndi amenewa, ndipo adachenjeza. Ndipo Yesu pamene amachenjeza za aneneri onama amadziwa ambiri amenewa ali kuwatsata. Ndikambe zoona atu apa nkutheka tamwa mijere yambirimbiri ali ufuna kudalitsika. Ndaonapo ina anthu ambirimbiri I receive mpaka the muscles kukula chifasa ngano I receive daily I receive kukanga lichipanza munthu kupampa koma usachira kali konse. Chifukwa chiyani? Alakwitsidwa moyo wawo. Sizimene Yesu adanena. Principle ya Mulungu simene ndikukuza chuma chawo chene ndikuika pangapa ndikukuza chuma chawo ndikuika pangapa. Siziteka simulemera sizingateke nkhani ya ndalama siyenda motero. Munafune mugwire ntchito ndi manja wanu ndipo malemba kuti adzadetsa ntchito ya manja wanu. Abusa ndifuna ndikwati iweneyo ndikufuna ndikwati ndipempherereni ndikhoza kusanjika manja mpaka na pamutu chitika dazi nzotheka koma ngati solola banja silibwera. Siziteka. Unafunika kabuyimitsa uime usikafusira mako munthu safusira mako. Vomera ngati wakhutitsidwa mtima khala naye mvetsetsanani tidzamanga ukwati wanu ziteka. Mukudziwa nthawi zati malimbana ndikubolesa papa ndikubolesa papa yadi khomo lili apo kodi mukabola apo simuononga osangopita pa khomo nkulutsa bwanji bwinobwino. Zimene Yesu adasiyang'ana kuti ndikuchenjezeni anthu inu kudziko kuno kwabodza aliko ndipo amene angovala za inezi sali mbali yangayi. Ndikophweka ali kudzitchula. Ati ndimati ndinene kwa anyamata ngati ifeyo ukhala mu mpingo maso ni business yotentha kwambiri zedi. Very very good business. Chifukwa chake anthu fetili ndi zosowa zambiri. Ndi akangochenjera munthu pakamwa kunkuna mizani nanga munthu walema ndiwo wathodwa umafuna zimene zomwe changu kwambiri zedi. Ndikuona amayi ena ake banja lawo limavuta apa sangalephere. Sizingateke. Sitonse amene zikutiyendera ena suzuyenda ndithu.
ndipo okondedwa ngati mukufuna kudalitsika envelope yanu ikhale yonenepa. Madalitso ambiri amapita ndi kupereka kwambiri, ndipo madalitso ochepa amapitanso ndi ka envelope kochepa. Zili ndini musankhanoka kuti Ambuye achita chiyani. Kuyankhula ngati mngelo achimwene ali mambala weniweni. Yesu adaona kuti izizi kuti ndizisilire izizi zipenta dzina langali molakwika. Ndimati ndinene mukadzaona wena akuchita za Yesu zomolakwitsa sinde kuti Yesu ngolakwa, koma kuti iwo angova ndipo akunamizira kukhala Yesu. Mukadzaona Khristu ena ake adavala ku Khristu koma sakuchita ngeza chikhristu, angovala akukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma sachita zimene Mulungu amanena. Ndiye Yesu akuti chenjerani, samalani, mupewe ananena onyenga amene amabwera kwa inu ngati achilungamo koma ali abodza.